Mëë jɛ kɛ cuɔp South Sudan kä North Sudan jek jɛ kɛ te bi̱i̱dɛ til kɛ nhiam ɛ ko̱r mi mac. Nɛni mëë cɛ nyan ni wä dee jɛ jɛ kɛ wä ci North go̱r ni wä jɛn cɛ nɛy ti ca̱a̱r la Junubin cɛ kɛ dee ka̱m cuɔ̱ndiɛn. Kɛ kui̱ kä ɛn Junub tëëkɛ kuak, tëëkɛ liɛɛr, tëëkɛ guäth ŋuɔ̱tni dee ka̱a̱k dee kɛ la̱t kä jɛn ca jɛ göl piny ɛ yiëë ca jɛ go̱r ɛ North Sudan ɣöö dee kɛn cuɔ̱ŋ kärɔɔdiɛn. Mëë ca jɛ wä ni ɣöö ba South ba jɛ go̱r tɛ tëëkɛ guäth ŋuan ti ci naath cikɛ gak Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ, Ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuääri cu mɛni do̱rɛ kɔ̱kiɛn. Ji̱ rual mi di̱i̱t cɛ tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ. Ram a wä kä ruaadɛ bɛ go̱r ɣöö bɛ South kiɛ Junub bɛ jɛ go̱r kɛ buɔ̱mdɛ. Nɛni mëë cɛ nyan thilɛ ram ci jɛ jɛ. Mëë ci kɛn guic ɣöö thilɛ mi tuɔɔk cu kɛn go̱r ɣöö bikɛ mat. Nɛy ti ŋuan cukɛ mat Ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuäär. Amäni do̱r diaal kɔ̱kiɛn tin te rɛy wec kä Junub cu kɛn diaal rɔ cu mat. Ni mëë ci kɛn go̱r ɣöö bikɛ kumɛdiɛn bi kɛn thiec. Cua jɛ ka̱m kɛ ɛ cu kɛn cua kɛ la riet kɛl kä ruaadɛ. Yɛn ɛ charity amedan ilɛr kɛ riet kuäär North Sudan kiɛ kuäär Sudan. Yɛ kɛ jiök na̱ŋdun kɛ jɛ independent ɛmɛ kiɛ cuɔp ɛmɛ bia rɔ näk rɛydɛ. Ce̱tkɛ mëë ca lar cɛ tuɔɔk ɛ kuc ci na̱rɛ bi näk thi̱n ca nɛy ti ŋuan kɛn ca kɛ näk. Cäŋ 15 kɛnɛ cäŋ 16 kɛ ruɔ̱n 2010. Riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk kä Nuääri ɛlɔ̱ŋ kä cɛ tuɔɔk kɛ gua̱th mi tɔt. Ɛn riɛk ɛmɛ mi cɛ ku tuɔɔk ɛn walɛ ɛn ɣöö tu ci naath ci kɛn cuɔp ci kɛn ɛ jɛ kä ŋotdɛ näk kärɔ̱diɛn kärɔ̱diɛn kiɛ gaak kärɔ̱diɛn. Kä cikɛ independent ci kɛn ɛ jɛ kä naath tin kɔn tin kulɛ independent ku kɛn lɛ jek kä naath tin kɔn tin kuana kualɛ naŋ rɛy. Kä naath ci kɛn ɛ diɛɛr bä ɛ do̱rkiɛn kiɛ kɛ nɛɛkiɛn tin kɔn ti te guänh ti gööl. Go̱o̱r mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk cäŋ 15 kɛnɛ cäŋ 16 ruɔ̱n 2013 kä pay 12 cɛ tuɔɔk ni ɣöö ci naath cikɛ rɔ bar ɣöö ca ri̱w nɛn ŋuan jakɛ. Jɛn mi naŋ na kööb na ɛ refugee. Kɛn kɛ lɛ car kɛn kua̱r kiɛn ri kɔn ɛ bo̱th kɛn a ɣöö dee kɛn mal di. Ɛn ram mi raan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ South Sudan independent kiɛ South Sudan cuɔpdɛ cɛ jɛ dee ŋa̱r. Kɛ ɣöö thilɛ jɛ thilɛ tɛth luaac mi den mi thil tɛth luaac kiɛ dee ŋa̱r. Raan la duɔ̱ɔ̱r ŋa̱ri kɛ ɣöö tɛth lɔc. Kä thilɛ kuäär mi ci ni ben mi bi wä kɛn i̱ diaal kɔn ti dɔɔr tin te kä refugee camp bɛ wä ruac kɛ kɛ ɣöö kiɛ bi mal bä yath piny ɣöö to. Ci nɛy mëë ci nɛy lat kɛ cieŋ i̱ ci wä ca duel ŋotdɛ guic kɛn kɛ jɔɔr kä jɛ kɛn a ko̱o̱r ba independent day kiɛ cuɔp South ba jɛ ŋa̱r. Kɛ thuɔ̱k di lɔc nan tɛth kɛ ɣöö ca wä ca duni ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ thilɛ mi go̱o̱r tɛth luaac. Kɛ ɣöö ci lɔc dee tɛth kä ji̱n a ti dɔɔr kɛ wec in daan in ca kulɛ jak ɣöö independent. Kä ji̱n wec in daan in kun a li̱w. Kä ji̱n a tɛm ci lɛ te rɛy wec ci gua̱a̱r diɛn. Kɛ ɣöö ji̱n ca i̱ dɔɔr. Ɛn iri kɔn kua ji̱ la ri ŋot kɛ mi Independent Day kiɛ South Sudan cuɔpdɛ bi jɛ ŋa̱r. Kä ji̱n ɔ ci dee wec, kä ji̱n ɔ ca jɛ go̱o̱r dee wec, kä ji̱n ɔ ci nɛ diaal in kɔn la kua̱rkun ci kɛn yɛ nhɔk dee wec. Ya ŋot kɛ mi dee yɛn lɔcdun derɛ tɛth kɛ jɛn cieŋ ɛmɔ kä ci dee wec ɛ ti dɔɔ. Raan la lɔcda tɛth kɛ mi cɛ wec ɛ kulɛ cop thi̱n. Kɛ ɣöö ca tin kɔn in go̱o̱r kɛ kui̱ tɛth luaac kui̱ kɛ ɣöö to independent ca jɛ jɛn la independent la jɛ kula lɛ kɛ mal kɛ tɛth luaac. Ni ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ ca jɛ di celebrate kä ca jɛ di ŋa̱r. Jɛn ŋotdɛ jiɛth lɔc naath kä cuc naath. Nɛ diaal ti dɔɔr thilɛ kɛ kuän mi gɔaa kä thilɛ pi̱i̱ kɔw kä thilɛ kɛ bi̱i̱ni kä thilɛ duël tɔ̱c kɛ kä ŋotdɛ. Lat jɛ ɣöö dee lɔc naath dɛrɛ tɛth a ba ber ba jɛ ka̱p. Cieŋ i̱ tɔ̱ ca nɛmɛ cɛ gɔaa. Naath dee kɛn celebration dee kɛn ŋa̱r kiɛ ŋa̱r dee kɛn ŋa̱r. Ɛn mi cikɛ cop dee wec kɛ mal kiɛ ci kua̱rkiɛn ci rɔ loc piny ɛ nyɔk bikɛ nɛɛkiɛn bi kɛn naŋ dee wec kɛ mal.